Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi le 17 Me. Dan bilten tanto, Lakour Siprenm in ozordi pas santans prizon lo senk akize dan ka bato lapes Charita ki ti ganny entersepte avek drog abor an Desanm 2012. En group etidyan ki'n ganny bon rezilta dan legzanmen nasyonal dan P6 lannen pase in ganny rekonpanse. Lakour Siprenm in ozordi pas santans lo senk akize enplike dan ka bato lapes Charita. Sete le 7 Desanm 2012 ki lazans ki lit kont drog, NDEA sa letan, ti entersepte sa bato ki ti annan drog abor. Nou ava rapel ki Lakour Siprenm ti deklar sa senk akize koupab mwan pase e ti tou sarz kont de lezot, enkli propriyeter sa bato. Ti le 7 Desanm 2012 ki lazans ki lit kont drog sa letan, NDEA, ti entersepte bato lapes Charita obor zil Providence. Set dimoun abor ti ganny arete konman sispe pour enport e fer trafik plis ki 80 kilogram drog kanabis. NDEA ti osi dekouver 154 kilo lavyann torti abor sa bato. E pli tar, de lezot dimoun ti ganny arete an koneksyon avek lofans pour fourni Charita avek en fizi AK-47 ek bal. Par kont, prosekisyon ti tir sarz kont de akize, enkli kaptenn bato, konman kondisyon pour zot donn levidans konman temwen prosekisyon. Mwan pase, sa set lezot akize ti pas devan Lakour Siprenm, kot Ziz Fiona Robinson ti tir tou sarz kont de akize, enkli propriyeter bato, Msye Georges Michel. E ozordi, sa senk lezot akize ki ti ganny trouve koupab, Lakour in pas santans lo zot. Enn sa bann akize, Roy Brioche, in kondann de fwa 20 an e de fwa 4 an prizon. E lezot, Robert Jean, Danny Bresson, Frankie Telerman e Nady Delaurier, in kondann de fwa 26 mwan prizon. Santans sa bann akize pou mars ansanm e letan ki zot in fer lo rimann pou ganny dedwi lo zot santans. Lasosyasyon Bann Avoka in dir ki zot rekonnet pouvwar lotorite lapwentman konstitisyonnel pour etabli en tribinal pour fer lanket dan alegasyon movez kondwit Sef Ziz Mathilda Twomey. Dan en kominike, sa lasosyasyon in dir ki zot apresye e respekte ki tou lenstitisyon konsernen i devret swiv prosesis apropriye e osi ki lalwa i aplike pour tou dimoun. Me zot konsernen lo lenpak ki bann prosesis sa tribinal i kapab annan lo travay zidisyer, etandone ki Sef Ziz i annan en rol zidisyer e osi administratif. Zot dir ki i annan bokou keksoz ki'n ganny fer anba gidans Sef Ziz Twomey. Par egzanp, in pran mwens letan pour bann ka fini ankour e osi amelyorasyon dan konportman bann zofisye legal an zeneral. Lasosyasyon Avoka in demann bann diferan parti ki enplike ki fonksyon zidisyer pa neseserman ganny afekte enn fwa ki sa tribinal i konmans son travay. Lasal Nouvel in kontakte sa lasosyasyon pour plis leklersisman, me ziska la zot pa ankor donn nou en larepons. Departman Lanplwa in otoriz Air Seychelles pour fer 126 dimoun aret travay. Air Seychelles ti, dapre lalwa, fer laplikasyon pour fer aret travay en parti son lafors travayer, apre ki sa lakonpannyen in bezwen aret son bann vol enternasyonal e konsantre lo bann vol rezyonal. Departman Lanplwa in dir dan en kominike ki apre ki zot in ekoute e egzamin bann largiman prezante dan prosesis negosyasyon avek Air Seychelles e travayer konsernen, sa departman in aprouv sa laplikasyon. Manm piblik i konn plis lo sa nouvo skim resiklaz pour boutey kase ki pou pran lefe apartir le 1 Zilyet. Sa skim resiklaz i enkli en taks 2 roupi lo serten boutey kase ki antre dan pei. E dimoun pou kapab rann sa bann boutey e ganny 1 roupi pour sak boutey. Sa bann lenformasyon ti ganny prezante dan en rankont piblik ki'n fer apremidi, organize par Minister Lanvironnman. An 2008, ti annan lentrodiksyon taks 1 roupi lo bann boutey plastik ek bann kad limonnad ek lalkol ki ti antre dan pei. Sa larzan ti al dan en fon pour zer salte dan pei. Se atraver sa fon ki larzan in ganny servi pour pey 50 sou pour sak boutey ki manm piblik ti anmenn dan bann landrwa biznes ki fer resiklaz. Dapre Minister responsab pour lanvironnman, sa skim resiklaz boutey plastik ek bann kann pe mars byen. I avek sa lespri ki menm skim resiklaz in aprezan ganny entrodwir pour bann boutey ki kase, enkli lamazorite boutey lalkol, boutey dile ek juice. Par kont, bann boutey lasos tomat pa tonm dan sa kategori. Konpare ek boutey plastik ek kann, boutey kase li son taks pour 2 roupi. E ler manm piblik pou al rann sa boutey dan bann landrwa ki'n ganny dezinyen pour fer resiklaz, zot pou ganny rann 1 roupi. Sa bann kategori keksoz i ganny liste anba HS codes. SRC in donn nou bann codes ki sa bann keksoz i tonm anba la. So, pou annan en levy lo sak bann boutey ki kapab plen ki vini, parey bann boutey labwason i kapab bann ki vid. So, apartir Zilyet nou pou pe kolekte levy e apre 7 mwan, letan ki nou'n ramas ase fon, mon kapab dir, nou pou bay 2019, mete lafen Zanvye 2019, bann dimoun pou kapab vin anmenn zot bann sopin boutey ki zot annan la, pour zot ganny sa refund lo la. Dan en rankont ek manm piblik apremidi, bann zofisye Minister Lanvironnman ti donn plis leksplikasyon. Lamazorite dimoun ki ti asiste pa ti dakor ek sa propozisyon 2 roupi taks lo boutey kase. Well, I feel frustrated because we've been introducing biodegradable products in Seychelles, like the plastic bags, for example, shopping bags. And now we see that the government is willing to tax a non-polluting material, glass, and at a higher level than the PET plastic or the cans, so 2 rupees instead of 1. So it will increase the price of the products in bottles. And so for the same product, exactly the same capacity in a can or in a bottle, there will be in the future 2 rupee difference. And of course, the bottle will be higher. I don't believe, sorry, but that the consumer will choose for the more expensive products. So it will increase the polluting problem because they would push people to buy cans and PETs. The time frame which has been given is too short. For example, today I'm finalizing a container of Lucozade, which will be arriving around 10th of July, which I mentioned. Now, if a container comes before, there will be two different prices for the same product, which I feel that we should get more time to relook at the categorization, which one really needs to be increased. And third thing is, try to keep the environment same as far as cans or plastic bottles or the glass bottles are concerned. Pou annan egzanpsyon pour bann lakonpannyen ki enport bann boutey kase ki deza annan son prop skim resiklaz. Vedir, zot pa pou bezwen pey sa 2 roupi taks. Me selman zot pou bezwen anmenn zot proposal ki zot annan, ouswa zot skim ki zot pe enplimante kot nou. Pa neseserman en gran zafer detaye, me selman zot fer nou konnen kwa ki zot pe fer, akoz nou ki sa lotorite ki ganny mandate pour nou dir whether zot pou ganny exemption ouswa non. So, bann lakonpannyen, ouswa si en dimoun i pe mazin antre dan biznes manufacturing locally, so i pou exempt, provided ki vin kot nou as otorite pour nou konsidere. Apre sa rankont, konsern bann partisipan pou ganny pran an konsiderasyon avan ki desizyon final i ganny fer lo konbyen egzakteman taks pou ete lo bann boutey kase. Trwa etidyan lekol primer Takamaka in perform pli byen lo nivo nasyonal dan zot legzanmen nasyonal pour P6 ki zot ti fer lannen pase. Zot parmi en group 21 etidyan ki'n ganny rekonpanse apremidi pour zot bann bon performans. Tou le lafen lannen, en group etidyan P6 i fer legzanmen nasyonal kot zot fer sis size. Sa i lasyans, matematik, franse, kreol, angle ek letid sosyal. Bann ki fer vreman byen, zot ganny rekonpanse dan en pti seremoni ki Minister Ledikasyon i organize e i fer 3 an depi ki sa pe fer lo nivo nasyonal. Sa fwa si, trwa zanfan lekol Takamaka in sorti parmi le meyer an zeneral. Sa i Haley Denis, Chris Magnan ek Hope Norris. Haley in perform pli byen dan franse, Chris in fer pli byen dan lasyans ek letid sosyal e Hope in fer byen dan matematik. Mon'n study depi zour larantre dan P6, akoz mon konnen mon manman ti dir mwan national exam ti pou tough. E i ti dir mwan fodre mon konmans prepar mwan depi la. Akoz i konnen pour dir keksoz pa pou parey avan, parey lezot legzamen. Keksoz i senp, sa ki ou'n fer dan sa term, sa ki ou'n fer dan sa term, dan lot. Me sa enn depi dan P4 ziska P6 sa ki ou'n fer, e i osi define sa ki ou ariv dan S1. So, i ti le mon travay dir pour arive. Mon pa ti zanmen kontan pour fer Franse, mon pa'n zanmen kontan Franse mwan. Mon pa konnen akoz mon ganny 97, akoz mon pa'n study pour Franse mwan. Mon ti a kontan vin en pilot. Wi, akoz mon ti anvi travel, toultan ler mon ti pti, mon ti anvi pas anler dan avyon, ale, prezan mon deside vin en pilot. Mwan, mon ti study aswar ziska vreman tar. E mon pa ti dormi, mon ti kontinyen study. E la mon remark mon rezilta e mon pou kontinyen fer li parey. Lasyans mon size prefere. Akoz ou pli ganny konpran ki mannyer lemonn i marse. Mon vin en enzenyer. Akoz mon ganny fasinen par bann loto e mon anvi kontinyen. Direktris lekol Takamaka, Magda Rose, i dir ki sa rezilta i reflekte zefor ki tou ansenyan ek zanfan in mete dan zot letid, menm si sakenn i annan son prop abilite. Mon tre satisfe. Dan lesans ki nou, nou pa pe regard zis sa bann marmay ki'n sorti top nationally, me selman nou pe regard tou bann marmay, sakenn a zot abilite, ki mannyer zot in come out from that exam. E nou, mon krwar nou satisfe dan lesans ki se ta ki in kapab prodwi en pti pe dapre zot abilite. Nou regard en bon pe an term fondasyon. Kot ler i annan bann marmay ki nou gannyen depi lakres, i annan serten travay, serten obzervasyon, serten follow-up ki ganny fer avek zot. Kot once ki nou konn en pti pe zot febles, zot bann shortcomings, nou fer sir nou adres sa en pti pe byen boner. An tou, ti annan plis ki 1300 zanfan ki'n fer legzamen nasyonal lannen pase. Apre ki rezilta in ganny donnen, lekol i bezwen analiz performans zot group zanfan pour vwar dan ki fason pour amelyore. Lekol i bezwen break down pli byen sa bann rezilta, vwar kote febles i ete, ok, vwar tou bann factors ki'n ganny servi sou le pour the performance, the teaching and learning. Se gete kwa ki manke going forward for the next year. Si bezwen plis sipor, de fason ou en lot, lo nivo minister, ou de fason pour sey solisit sa led. An zeneral, zanfan in fer pli byen size langaz, me in osi annan amelyorasyon performans dan matematik. Mize Listwar Natirel pe konmans servi plis teknolozi pour montre dimoun kwa ki annan dan sa mize. Sa i apre ki in konmans servi laplikasyon Skype pour fer bann tour gide pour montre dimoun ki annan dan sa mize. Ti annan en seremoni pour ofisyelman lans sa proze. So in Seychelles, the coco de mer grows on only two islands, on Praslin Island and on Curieuse Island. That's the two islands where you will see the coco de mer growing. Nicole Barreau i asistan responsab Mize Listwar Natirel. An servan en tablet, i pe servi Skype pour fer en tour gid pour montre en group zanfan Pakistan kwa ki annan dan Mize Listwar Natirel Sesel. Sa bann zanfan Pakistan i aze ant 7 a 8 an. An servan Skype, i pou anmenn plis vizibilite pour Mize Listwar Natirel. Sa proze i en travay kolaborasyon ant Mize Listwar Natirel ek lakonpannyen Microsoft. Sa aktivite in ganny fer pour mark Lazournen Enternasyonal Mize anba tenm Mize konekte dimoun atraver nouvo teknolozi tel ki Internet. Through Microsoft, nou'n deza fini fer nou profile nou. Nou'n fini donn tou nou portre, zot konnen mize i egziste. Nou osi nou'n al dan sa group sa bann mize ki egziste dan lemonn. Prezan li sa teacher, si i annan en leson i pe fer lo torti, lo bann reptiles, i annan bann amphibian, ler i gete, i war ki Mize Listwar Natirel i annan sa kalite pour li kapab montre son laklas. So, i konekte avek mwan. E annan zour mon bezwen, mon kapab refize tou si mon napa, mon abilite pa posib pour mon konekte avek li. Ler i posib, mon konekte avek li. Selman mon ki donn mon ler, mon ki donn mon zour, ki zour mon pou kapab fer sa field trip avek zot. So the leaf insects, when it is alive, it look exactly like a leaf. Sa bann tour gid i pou nanryen. Sel keksoz ki enportan pour kapab fer sa bann tour gid atraver Skype i koneksyon avek internet. Lot tour gid ki Nicole pou fer i Lendi avek en laklas kot en lekol Vietnam. Pour le moman, Nicole pe fer son bann tour gid an Angle, me ek letan i pou servi lezot langaz parey Franse. Scorpions, spiders, the crab, the palm spiders. E dan son mesaz pour mark Lazournen Enternasyonal Mize demen, Minis responsab pour Kiltir, Macsuzy Mondon, in dir ki valer bann mize i ganny rekonnet pour rol ki zot zwe dan prezervasyon patrimwann kiltirel e natirel lasosyete. In dir ki la ki nou pe selebre Lazournen Mize, nou osi rekonnet bann travay pour prezerv leritaz lasosyete pour zenerasyon lavenir. Madanm Mondon in dir ki sa lazournen i en lokazyon pour ankouraz zanfan, paran, bann klib sosyal, viziter etranze e sosyete an zeneral pour vizit mize regilyerman e organiz bann vizit mize konman levennman pour apresye patrimwann Sesel. In kontinyen an dizan ki alokazyon sa lazournen, annou konsantre pour devlopman e promosyon en kiltir pour vizit mize e osi devlop en nouvo lapros anver mize. Vis Prezidan Vincent Meriton in dir ki dimoun i bezwen prepar zot lo ki mannyer pour servi lentelizans artifisyel pour devlopman imen e lasosyete. Vis Prezidan Meriton in dir sa dan son mesaz pour mark Lasemenn Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon pandan ki ti pe vizit stasyon radyo K-Radio. Pandan son vizit, Vis Prezidan Meriton ti pas dan studio K-Radio e i ti osi al dan biro bann travayer sa stasyon radyo. I ti rankontre bann travayer K-Radio e osi koz avek zot lo travay ki zot pe fer. Dan son mesaz pour Lasemenn Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, Vis Prezidan Meriton i dir ki dimoun i bezwen prepar zot lo fason pour servi lentelizans artifisyel pour devlop lasosyete. Lentelizans artifisyel i kapasite masin, computer, robot pour kalkil ouswa rezoud en problenm lo zot menm. En legzanp toulezour ki nou pa realize petet se nou telefonn. Ozordi bann smartphone, ler ou pe anvoy en text, par ler i dir ou ki sa mo ki ou pe al servi. So deza, i en lenstans, en legzanp ki mannyer lentelizans artifisyel i ganny servi. Parey bann video games, parey ler ou fer internet search. So tou sa bann legzanp la i bann fason ki demontre ki mannyer lentelizans artifisyel i la parmi nou toulezour. Be i annan bann lezot fason ki ganny servi, ki pli avanse, pli sofistike, par egzanp dan domenn sekirite nasyonal, par egzanp dan domenn lentelizans, kot kapab servi pour ganny detekte okenn menas teroris ou ayer ki kapab antre dan pei. So, i montre ou ki lentelizans artifisyel i la pour reste e ki nou, nou bezwen prepar nou pour li, pour nou deside ki mannyer nou pou servi li pour lentere devlopman imen, devlopman nou sosyete. Korperasyon e kolaborasyon ant Cap Vert e Sesel pou al entansifye, kot bann provizyon pe al ganny met an pratik. Se Minis Tourizm e Transpor Cap Vert, José da Silva Gonçalves, ki'n dir sa letan i ti pe koz lo ki pou arive apre son vizit isi. Bomaten in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Danny Faure State House, in envit Prezidan Faure pour vizit Cap Vert kan son progranm i permet, an retour pour en vizit ki son Prezidan, Jorge Carlos de Almeida Fonseca, ti fer isi an 2014. Avek Prezidan Faure, in pas lo bann rezilta e leksperyans ki Sesel in fer e ki Cap Vert i kapab swiv, e sa i a tonm dan kad korperasyon ki le de pei ti sinyen an 2014. I konsern sirtou leksperyans dan domenn tourizm e lekonomi ble. We look forward perhaps to have some Cape Verdean students coming to here to study tourism at your tourism school. We have the framework, and now we're going to operationalize it a bit more. So I see going forward, and we are certainly at the level of policy, I've been greatly inspired by some of your very good solutions in management and your Seychelles Secrets, for example, where you want to take tourism now so the local population can participate in the local entrepreneurs and business. We also, I think, from here, we will be designing one that has the appropriate application in Cabo Verde. Because tourism really should be shared broadly. It's not just for five-star resorts. They have their own place, their own niche, but what we find is that people certainly come to the Seychelles, tourists. Yes, you can have good experience, five stars, but I think they want to see the nature, the people, the culture. And that's what I think your Seychelles Secret is going toward. But the majority are coming here to see how is it that the Seychellois basically live and what's the experience. So they come, and I think that's where also in Cabo Verde, you know, how the Cape Verdeans, with very lively music that you have, that's pretty well known worldwide. So it is, but again, the responsible management and good stewardship that is very clear here as a member of government. That's really my takeaway is, okay, what can government do to make sure to have an end product along the lines of what Seychelles has so ably developed in tourism and in blue economy. In pran Lazans Transpor lo Later plis ki 3 semenn pour konmans repar en morso semen Amitie ki ti'n ganny andomaze par en radmare. Sa i akoz zot in bezwen pas atraver prosedir tender ki'n pran en pti pe letan. Se lakonpannyen Loan Plant Hire ki'n ganny kontra pour fer sa travay. I pe kout SLTA en sonm 575 000 roupi pour finans sa travay. Ti le 20 mwan pase ki radmare ti andomaz sa morso semen ki trouve Amitie zis obor depo SPTC. Antretan ki ti ape esper aranze, se bann sak disab ki ti'n ganny servi pour anpese ki lanmer i mont lo semen. Me la, apre plis ki 3 semenn, lakonpannyen Loan Plant Hire in konmans travay. Pran nou en pe letan pour nou kapab konmans sa louvraz. Akoz firstly, nou bezwen fer en proposal pour nou kapab fer louvraz la. E osi nou bezwen pas atraver prosedir tender pour nou kapab rod en kontrakter pour nou kapab met lo sa proze. So nou bezwen fer nou en tender en pe vitman, anba emergency, pour nou kapab, parey mon dir, ganny kontrakter pour nou met lo sa proze. Sa landrwa kot in ariv sa lensidan, i en landrwa ki konn souvan radmare, menm si i annan bann ros pour protez en pe lenpak lafors delo, e i pa fer premye fwa ki semen i kase dan sa zanmirant. Me la, kwa ki pou ganny fer pour amelyor sa sitiasyon? Ki nou pe fer la an se moman, se ki nou pe fouy sa landrwa anviron apepre 2.4 met par anba disab. Anba nou pou fer son, nou pou met en base, apre nou pou fer en miray pour mont avek sa borde semen. Anndan sa miray, nou pou backfill li avek bann ros en pti pe pli medium. E par an deor, nou pou met bann pli gro ros ki en mannyer kanmenm dan lefitir laroul i vin dan sa landrwa, i pa pou kapab tir sa bann disab. Menm si pou tir disab, me selman pou annan sa ros ki pou kapab protez sa base. Me selman sa ki dimoun pou war letan sa louvraz in fini, se sa disab i pou kouver sa ros. Se letan ki pou annan radmare ki pou kapab tir sa disab pour kapab war sa bann ros. Vwala, se la kot nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.